Maq, ngar bar mr ma bi naeq-awq. Tov nyar saeq mae ma-awq. Aqma, aqjeq-aer nya ma-awq. Aqma, aqma, aqjeq-aer nya ma-awq. Aqjeq-aer laf nyir-awq. Aqma, aqjeq-aer mqsiq nga dov. Aqma-awq. Aqma-awq. Aqma, aqjeq-aer nya ma-awq. Aqma-awq. Aqma-awq. Aqma, aqma, aqjeq panr-aer nya ma-awq. Aqnyir-awq, lawq-eu yur nae aqma bu siq naeq sher. Aqma-awq, aqjeq-aer nya ma-awq. Aqma-awq. Aqma-awq. Aqma, aqjeq-aer nya ma-awq. Aqnyir-awq, irkanr-eu ir nae aqda kurlaf-aer sher nyir-awq. Taqpar bi kurlaf-aer le-awr. Aqma uqduq arcuiv moq lar-eu law hawr nya. Jeq mqpar ghae mya, taqpar bi kurlaf-aer. Jir nga, iqbyan-anr dan. Teu-aq bu iqnan bu mqpar lar jeq mya, armir myanr gar jeq. Haeq gar nar nga, haeq gar, haeq gar. Haeq-a ma laq. Haeq lawr, sur-eu mya laq. Aqlaeq ngar nuir-a. Aqtaer, heugar nyaef nar sher. Gar. Ngaq nae zaqjir nga paw de. Byan. Nawq dzaq ngar ni. Ngaq bae ngar baf bi par sher. Ngar baf. Aqmae, aqmae, maqpar bi par naeq ma. Jan le. Aqgar nyaef lar. Par nyaef lar, nyaef lar. Nyaef lar. Bya, bya, bya. Ngaq boe le-a. Bya, boe. Bya, bya. Boe, yaqjir nga. Aqyawf deuq lawr khoer paq tiqtaf-anr le maqjanr haw nmr, ngawr siq mawr-aer. Nawr tov jeq jar-ir. Nawr tsawrjanr ngaq janr maqya. Nawr tov jeq jar-ir. Heuja heu, nawr jeq mir of yaf paq-a. Tov jeq jar nawr. Sharnoeq taq-ir nawr, nyataf heulof janr siq. Nawr. Heugar bae mar-eu teu yawkuir lar paq-aer siq ngaq ler dawq-aq, haeq hawsher hawsher, suirnyaef ni ngar dov, yawkuir lar paq-aer nga teu-aq. Ngeur, ngeur, suirnyaef ni yawkuir lar paq-aer nga-awr. Heugar jir tiqsiq siq nga siqdov. Heusiq ngar jeq aqsur siq navmaqtser kuir lar paq-aer nga siqdov-aq. Suirnyaef ni ghofloe ngar-awr. Ngaq-anr dov ngar jeq maernui jir maqmawr nya gar. Aqnyir ghae ardov maqmawr nya laer siqnya siqnya jeq haw haw laer aer saef-aer nae. Hae, kawrcawv kawrcawv, dawqja taef myaqmyaq maqjawr ni arjir ja tseuv ngeur saer. Tov-aer nya siq mae ngar dov-anr jeq. Aqli-or, heudoer nav yaq tsaqlar nga li-or. Aqbur-or, hawqdzaq yaq tsaqlar nga bur-or. Aqma arsiq tiq taq le. Lar li-or lar bur-or. Ngaqbur-or nae-euq ngaqli jir aqma-aer cawba mirnae aqdoer doer saef mae le-aq. Aqma mar-iq awqdoer arnavni mr doer-awq ni, hawqdoer doer nya laer awq tiqjawr maqaer-a le aqma. Aqma-aq mrjawr taq-euq mirnae, hawqdoer doer nya laer khawf par siqdzaq lar mya li-aq. Haer tawrlawr nar aqbur maqjir aqma nae yawqnan mrjawr lawq ma mirma. Arlo-iq, maeqnaeq maeqsaef jir pyur-ir jir-awq, tsawrkanr jir pyur-ir jir. Aqjeq mawf lar le-or. Pyur laer pyur, pyur mawf-a. Heugar tiqpov lar sher. Nymr pov-aq pyur ghawqmya maqpar ya ngar li-or de. Dawqdaq jeqgaq gaq-aer pyur-aer jeqgaq smr nae-aer nuima paerluf nga le-aq. Heupov gaq smr ngaq laer aqnyaf taqpov gaq khof laf taev nawq. Haer, dawqdaq ghae jeqgaq gaq smr-awq nyiq pov smq pov ma dzer li-aq. Maqghae nymr kar sar yawkar maqdov mawf nya. Tov-aer nar lar maqngeur. Khar dovle-a nar pyur. Heugar myavbaf-anr siq le-a. Tiqjeq-aer jawr maeq ma jir. Aqli-aq heu nar par-a. Heumya taef jeq janr nya-a, haer le-awq. Aqma-or, taqmyaq nar par maeq ler li. Aqma ni teu jir mae, teu har jir ghae mae li-aq deu. Aqli-or. Yawtav dar pov laf taef. Iqnan burdov armyan myan gaq myan. Burdov burdov kawr yaw kawr yaw. Laer iqnan pyeufler mae laq? Nawr tov taq-aer, burdov sarlar maqya lar myanbaw-a. Nawr myanhmq geuf. Ardov, nawr lawr myanhmq geuf. Lawqpar, nawr lawr nae-a. Taqma, yur ya. Ngaqli mir tiqjawr sar maqdov ni, aqdui dui-a laer le-aq. Iqnan-aq, yarmof arcuiv mof-eu nar jir-eu mae. Aqma taef-aer le ma. Aer, maqgar lar mya lawr ma-awq. Nganyaf nmr jir tiqkawv lawr lar caw taef nawq. Nymr yar ngae pyaq lar lar yawshaq nya le-aq. Taqpar lar. Irnov civ taw aqma arciv-awr nar-awq le ma. Nganyaf nmr yawmuir jawr yaq lawq de. Aqma yar ngae le-a. Maqngeur nar iqnan taqpar le ma. Nuisanq nan aqbur tiqkawv lof-aer le taef-a. Aqbur nuima lafkhoer tiqjeq laer ghae nya. Irlar keuvlar gar teulof paraer-eu mae. Tiqjeq maqghae-ar nawq. Aqma le shaw ma de. Dawr nga, dawr nga, ghawr nga, ghawr nga, ghawr nga, ghawr nga, ya ma, ya ma, ya ma, ya ma, ya ma. Aer, nyir-or. Uqcif cifle aryamq keuvle shaw maqngar laf nyir-or. Aqma ghae iqnan yawf nar uqli ma laer aertaq-euq yurkeuvni maqov keuvle ngaq siq ha. Ngeur ngar ngeur, jawq dov, arnyaf nmr yawqnav lof gar lof ler ma. Nymrtaeq nar uqyaer yaer le laer par ghae nga siq dov ha. Aqma jir mof lar ngaq siq.